Suav hnub no kuv yuav los qhia txog koj txoj kev liam hiam kev dag noj dag haus, thiab nrog rau koj lub siab phem nrog rau koj tsev neeg quav yeeb rau peb ib tsoom Hmoob tau paub ua ke. Vim koj tau dag txais kuv li nyiaj 30 phav dollar los ua koj lub hab zoo nkauj, thiab los ua koj cov tshuaj noj yuag nrog rau paj dib. Thaum ntawd koj tuaj txais kuv li nyiaj koj twb cog lus rau kuv hais tias ib ob lub xyoo koj yuav them rov qab rau kuv. Tab sis thaum kawg koj muab kuv nplov tas lawm, kuv hu rau koj los hu tsis tau koj li. Kuv thiaj li hais kom tus kwv Hmoob Pha La Vej hais koj txoj kev dag tawm tuaj mus. Thiaj li muaj ob tug Hmoob Meskas thiab ib tug Hmoob Nplog hu tuaj qhia rau kuv hais tias koj dag lawv li nyiaj los yuav ib lub tsheb keem thiab ib lub tsheb cav, thiab yuav saw nyiaj saw kub rau koj coj thiab koj niam koj txiv coj muaj plhus ntxiag, thiab ob tug Hmoob Meskas ib tug poob 50 phav dollar, ho ib tug poob 5 phav dollar nrog rau tus Hmoob Nplog poob 22 lab kij rau koj. Yog li no peb cov Hmoob Meskas tau hu los nrog nej tus nais npab tham, nws hais tias nej tsev neeg yog ib tsev neeg haus yeeb haus tshuaj xwb. Nrog nej tsev neeg tham ces nej tsev neeg hais txog riam phom xwb, ces lawv nkees nkees nrog nej tsev neeg tham lawm. Koj hais tias yog peb tsis zoo siab ces peb mam li los nrog nom tswv tham lawm xwb. Nej tus nais npab hais tias qhov koj txiv tawm dam twb vim yog koj txiv mus ua tub sab es lawv thiaj li rho phom tua koj txiv tawm thiaj dam. Ho tus Hmoob Nplog tuaj mus hais ces koj txiv ua heev li heev yuav muab tus Hmoob Nplog ntawd tua, ces tus Hmoob Nplog ntawd nws rov qab los lawm xwb. Yog li no hnub no kuv thiaj li muab qhov tseeb coj los qhia rau lub teb lub chaw tau paub xwb thiab cov tsheb thiab cov saw nyiaj saw kub uas koj coj thiab koj niam koj txiv coj tag nrho yog kuv li nyiaj yuav xwb. Koj puas txaj muag hnub no peb hlawv xyab hlawv ntawv tag rau koj lawm? Koj thiab koj tsev neeg yuav tau txais txoj kev npam li Pob Tsuas Xyooj thiab Me Nim Vaj thiab Ntses Lauj thiab Paj Suab Lauj lawv. Yog no kuv thov nej cov tub YouTube pab muab tus pog Sua Vaj no tham ua hnub ua hmo kom peb cov Hmoob tau paub thoob qab ntuj. Kuv qhia nej hais tias tus pog Sua Vaj no nws nyob txog kev mus pem sab Moos Moj Moos Nyaj, lub zos hu ua Noom Luam nyob rau sab Xeev Khuam. Nws hu nkauj thiab nws yog tus ntxhais ua movie rau Tsom Xyooj txoj nkauj tias daim av luaj peb nti. Kuv hais li no xwb nej sawv daws yeej paub tus pog Sua Vaj dag noj dag haus hais tias nws lub qe tsw lwj npaum li cas.